yo umjolo awuna formula 2 uyakwazi ukwenza ibiquza mos ngoku sacinga vani nguwe unyenyi sibone ngawo sowuthwasa apho uzenza dangerous kule internet. Never mess with umntana edluzi. Asuka text sanda unyiswe ngumjolo, it's not that deep, but ke asikho lapho namhlanje man guys. And yo amadoda xa esekuphumila yakuphuma ke shem ushiyeka ugoqozisa loNtsula yakhe ineMileage yeTruck yoMgqomo. Ndibukela omnye apha shem last week ku all white elonely yedwa pha kwi VIP. Ndithi abafana basemdantsana abanalo nosizi foni xa bese begqibile ngawe abafuna ukwanto edibene nawe. Uwesi sishwapha shem unezampundwana zithe khotsho engathi inje egwencele emgqomeni qona ngase nimbiza azohlala nathi kweli cala. Xa shem unontombi akayiyo le material ndixakekela noxakekela kuyo. But ke ngumuntu naye shem uthomi manje wakaze ungathandwa fondini. Amso ne-target market yakhe shem. Hayi andizi mina kula A-cup wendutswanyana. Zishwapha ezithena ezina zihamba nje esithubeni. Zithene sithi. Zishwapha ezithena eziphazamisa i-content apha manje. Stranger utshona xa ukhona ngoku. Akalomi busy mina ndaye kunifowunela. Oh man, awufuni ukundenze. Oh emotional i-content yami manje. Sekumnandi ke phakula olwathi yona kwi-pictures ndiyawamdendedwa engathi le long weekend sisuka kuyo. But ke asikho lapho namhlanje man guys. Notakakhayo bebelahlekelwe zii-morals beyisusa pha i-dance floor. Ndithe umedium nobufone wancama kalibali yojola le. Kanti hayo ubhudlu yolo fondini uvule isekile uqhathele izandla ujive zama 2K. Hayi ke kwangena ununuza ndathi kugqityiwe. God bless the DJ.